Hai, ripengrang, da·alni gitalgipa video-ni na·simang pilakkon rimchaksoa. Demonende da·al anga na·simangna kan·dikbemungna mingsa skianiko na·simangna skiangna am·enga. Indin ma·sigiparangna ong·jamo, ma·sigiparangna ong·ja, ma·sigijarangnasa anga ia skianiko skiangna am·engamo. Indemonende da·alni skianide, maike an·ching ia end screen-ko an·ching set ka·na nanga, aro end screen-ni gamchata aro maini gimin ia end screen aro gamchata an·chingna, da·o an·chingni chonbegipa YouTuber-rangnamo, chonbegiparangnaba ong·bo, dal·giparangnaba ong·bo, indin dal·giparangde ma·siaia, mo, gimikan ma·sitoka, indin chongiparang da·o gital gital YouTuber-rang jeko aganode, gital gital YouTuber-rang da·ona kingking ma·sikuja ia end screen-ni gimin mo, jemangrang ma·sikuja uarangna ia on·tisa end screen-ni gimin na·simangna ma·siatnamo. Indin na·simang jemangrang angni ia video-ko nisoenga, na·simang ia angni video-ko nisogiparangni gisepo na·simang gital mande donga ong·ode ka·sapae angni channel-ko subscribe ka·atna gualnabe aro video-ko namnikode, like-ba ka·atnaba gualnabe mo. Indin an·ching hai joljol ia video-ko niangna. End screen aro an·chingni jemangrangni YouTube channel chona aro jemangrangni views ong·jaenga aro jemangrang 1K subscriber gapani ja·manoba an·chingni monetization-na apply ka·na man·jaenga an·chingni watch hour gapjani a·selmo. Uni gimin an·ching ia watch hour gapatna aro an·ching views-rangko an·ching bang·bate man·na gita mo. Uni a·sel an·ching ia end screen-ko an·ching jakkalna nangamo. Ia aro an·chingni end screen-ko jakkalani gimikna ia gamchatgipamo. An·ching ma·sija jemangrang YouTube chonchongipa da·o gital gital YouTuber-rangde. Uni a·sel anga uamangrangnasa skiatenga, man·giparangnade anga, ma·sigiparangnade skiatgipa ong·jamo. Indimonade an·ching ian, na·simang ia angni video-ko namnika ong·ode na·simang matchotaona nianggenbamo. Matchotaona nianggen, matchotaona niangani ja·manode angni ia video-ni kokimaronga dingtang dingtang gipin gipin channel-rangnisa video-rangko suggest ka·a donggenmo. Undigimin ua indakgiparangko na·simang niangjana gita anga na·simangko angni channel-nikon video gipinko nina gita dakeming anga end screen na·simangna anga kona gita ba angni video-o anga end screen set ka·a donga ong·ode na·simang ia video-ko namnika ong·ode na·simang angni gipinko video-rangkoba na·simang niangnaba dongamo. Uni gimin anga indenari je gita na·simang angni ia video-ko namnika ong·ode indenari na·simangko anga maina watatnoamo. Na·simangko indenari maina watatnoa. Haidaba na·simang angni gipin video-rangko namniknaba donga. Uni gimin anga na·simangna gipin video-ko anga suggest ka·namo. Angni video-on na·simangna anga suggest ka·na angni video gipinrangkomo. Gipinni video-rangko na·simang niangjana gita angni video-kon jekai na·simang niangna gitamo. Uni gimin an·ching end screen-ko an·ching jakkalna nanga. Indin an·ching ia end screen-ko an·ching maikai an·ching an·chingni video-rango set ka·na nanga, maidake an·ching bachi re·angiming an·ching iako set ka·na nanga, uako an·ching da·o joljol an·ching screen-ona niangnamo. Indakeminade ripengrang da·o ian screen-ona sokbajok. Da·ode an·ching first-ko an·ching ian Google Chrome browser-ko open ka·e ra·na nanggen ne. Google Chrome browser-ko open ka·e ra·bo uni ja·mano ia search bar-o an·ching search ka·e ra·bo ne. Ia YouTube dashboard nimne. YOU tube. UV, YouTube, ia dashboard, DASHBOARD dashboard. Iako search ka·e ra·bo ne. Ini ja·mano ia nikna man·gnok, da·ode, ia YouTube dashboard nimo. Iako sikdepatbo. Sikdepatani ja·mano sengbo, indake nakatbagen ia. Mo. Indake nakatbajok, da·ode nikongkon. Mo. Indake nakatbao na·a je video na·a end screen-ko add ka·na am·enga, ua video-chi re·na nanggen ne. Da·ode an·ching video manager-o click ka·na nanggen. Video manager-o anga click ka·atjok, da·ode sengbo, da·ode indake nakatbagen. Indake ne, ia indake nakatbani ja·manode, je video an·ching end screen-ko an·ching add ka·noa, ua video-chi an·ching da·ode napna nanggen. Da·ode iangni upload ka·gipa video-rang sokbajok, iano napno anga je video end screen-ko add ka·namo, uano napgen mo. Da·ode anga iako, ia basic symptom of coronavirus mo, COVID-19-ni, iako sikdepatna edit mo. Iano anga sikdepatjok, da·ode indake nakatbajok. Nakatbani ja·mano da·ode nikna man·engakonba kosako information iamo, info and setting mo, information and setting, enhancement ingoko, aro audio ingoko, end screen ingoko, card ingoko, subtitle ingokorangko mo. Da·ode an·ching ia end screen ingosa an·chingde da·ode sikdepatnok mo, end screen ingo sikdepatnok. Ia end screen ingo sikdepani ja·manode da·ode indake nakatbagenok mo. Iano end screen add ka·a donga. Ka·a donga ong·oba, iako anga delete ka·e galatgen ne. Da·ode indake nakatbajokba mo, nibo. Ia. Indake nakatbajok, da·ode mai ka·dakno. Anga da·ode angni add ka·gipa donga, ia ge·gittam angni add ka·a donga, ge·gittam. Delete ka·e galatchengna, angni add ka·gipa giminrangkode. Ian. Da·ode nibo dongjajokba. Mangba dongjajok. Da·ode an·ching iano maiko dakbona. End screen-ko sikdepatani ja·mano ia side-o nibo ia add element-ko ne, add element-ko nikna man·enga. Iako sikdepatani ja·mano ia nibo da·o nakatbajok video or playlist, namo, video or playlist inggipani ia create ingipa ia gita jakra gita donga, iako sikdepatna nanggen. Da·ode na·a most recent upload ingipako na·a donode automatic na·a jeko na·a recently upload ka·a donga video gital uako ino add ong·aigena automatically ne. Indimenade na·a best for viewer ingipako dona ong·ode nang·ni video upload ka·gipani gimikna bate view ong·batgipa, gimikna bate ni mandiskani nibatgipa views ong·batgipa video automatic ino add ong·aigen. Uni gimin na·a choose a video or playlist ingipako na·a sikdepatbo, unode na·a nang·ni na·a jeko na·a choose ka·a uakon na·a donna man·gen. Indimenade indake nakatbanmo choose a video or playlist ingipako sikdepatani ja·mano nang·ni video-rang indake nakatbagenok da·ode mo. Ian nikongakonba mo iarang. Ia, mo. Da·ode nibo, ianiko na·a je video-ko na·a add ka·na mo, ua video-ko add ka·e ra·bo mo. Da·ode anga ianiko, iako ge·sa add ka·atjok. Da·ode iko sikdepata, iako sikdepe ra·jok ne anga, iako sikdepe ra·jok. Ia don't afraid for coronavirus ingipa mo, iako sikdepe ra·jok. Da·ode ia kokma gita, da·ode create element-ko, iako sikdepatbo ge·sa. Iako sikdepatani ja·mano da·ode ia ge·sa add ong·bajok. Nibo, da·ode screen-ona ia sokbajokkonba ia nikna man·engakon, da·ode iako anga ia side-ona donatnajok, nikjok. Da·ode ia gitaba nibo, ia gita title-ko nikna man·engjok. Iako, ia add element ingipani kokma nikna man·engjok. Don't afraid for coronavirus, be strong ingipako mo, iako nikna man·engjok. Da·ode anga da·o ge·sa video add ka·atna iana. Da·ode iako da·ba changsatai add element-ko sikdepatnok, da·ode da·oba video or playlist ingipani ia jakra gita create ingipako sikdepatgenok mo. Iako sikdepatani ja·mano da·oba changsatai anga choose a video or playlist ingipako sikdepatgenok. Uni ja·manode da·oba na·a je video-ko donna am·enga, ua video-ko na·aba da·o changsatai da·oba ra·babo mo. Da·ode anga dingtang video-ko donatna how to extract special font-ko iako dongenok. Donani ja·mano ia nibo kokma gita ia create element-ko da·oba sikdepatna nangaia mo. Iako sikdepatani ja·manode ia da·oba sokbajok ia mo. Iako ia side gita anga kokma donatgenok. Sokbajokba mo. Da·ode ia biapko iako na·a dingtang dingtang indake change ka·griknaba man·a mo. Ia nibo. Change ka·jok. Da·o ge·sa anga angni ia channel-ko, channel-ni angni logo-ko donatna, logo-ko donatanon angni channel-ni link-sa sokbano ianode ne. Ia add element-ko sikdepatani ja·mano ia subscribe, namo subscribe ingipako donatjoko, iako create ingipako donatjoko, an·tangtang nakatbano ia kona gita nakatbajok mo. Ia logo gita nakatbajok. Iako mandiska sikdepjokon, iako sikdepatjokon, direct angni channel-ko subscribe ka·kana agannoa. Una iako donbo. Mo, saobarang sikdepa ong·ode direct subscribe ka·na nangnoa. Da·ode iako donbo, da·ode ia jakra kona gita iako donani ja·manode na·a ino ge·brirangba na·a set ka·na man·a video-rangkode, angade ge·gnisa set ka·e mesokatarijok, aro angni ia subscribe ka·nagipa iakosan add ka·e, logo-kosan add ka·atarijok mo. Da·ode jakra kona gita, ia jakra kona gita save iako sikdepatbo ia save. Mo, ia saving mo. Ini ja·manode ian set ong·jok mo. Set ong·a man·ahajok da·ode nibo, ia. Set ong·jok mo. Da·ode ian ma·signokma. Na·simang angni ian pingitan anga na·simangna ma·sina gitan ka·sin ka·sin anga pingita, ta·rake pingitja. Da·ode ma·signokkon. Ini ja·manode ian set ong·manahajok, set ong·manade da·ode ian back re·angaba ong·aigenok. Changsatai na·a Creator Studio napangaba ong·aigenok. Indimang ripengrang na·simangna anga ia mesokbajok, baitake ia na·simang ia in screen-o set ka·na nanga, an·chingni ia in screen-ko set ka·na nanga, an·chingni videos-o mo, na·simang ma·signokkon da·ode. Jemangan na·simang ia video-ko matchotaona nia, na·simang pilakkon mitela, indimenade na·simang jemangan da·ona kingking angni channel-ko subscribe ka·mankujaenga, na·simang ka·sapae angni channel-ko subscribe ka·atbo, aro video-ko namnika ong·ode na·simang ka·sapae like mangmangko on·atnaba gualnabene. Indimang angni gitalgipa video-rangna na·simang sangsona gita na·simang ka·sapae angni ia bell icon-koba na·simang sikdepe donbo all dakeming, indimang na·simang pilakkon mitela da·alni ia video-nane. Bye bye.